Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada video kali ini, saya akan merewatch sebuah video berbahasa Arab yang nantinya akan saya terjemahkan ke dalam bahasa Indonesia, yaitu Fadilah dari Syekh Said Al-Kamali tentang berbakti kepada kedua orang tua yang paling mulia, khususnya yang telah tiada. Ya, jadi mari kita rewatch videonya sama-sama, dan jika ada koreksi, tolong tulis di kolom komentar. Inna abarral bir silatul rajul ahla wuddi abi. Oke, jadi di sini ada sebuah hadis, yaitu Inna abarral bir silatul rajulu ahla wuddi abi. Ya, sesungguhnya sebaik-baik bentuk berbakti atau berbuat baik adalah seseorang menyambung hubungan dengan keluarga dari kenalan baik ayahnya, yang diriwayatkan oleh Muslim. يروي مسلم الصحيح عن عبد الله بن دينار قال كنت مع عبد الله بن عمر في طريق مكة فلقي أعرابيا. Dalam Sahih dari Abdullah bin Dinar, ia berkata, aku bersama Abdullah bin Umar di jalan menuju Mekah. Lalu ia bertemu seorang Arab Badui. قال فحمله ابن عمر على حمار كان يركبه، يعني نزل وأركب الأعرابي على حماره. قال وأعطاه عمامة كانت على رأسه. Ya. Maka Ibnu Umar menurunkan dirinya dari keledainya, lalu membiarkan si Badui menaikinya, dan ia memberikan sorban yang ada di kepalanya. قال فقلنا له أصلحك الله إنهم الأعراب يرضون باليسير تنزل عن حمارك تعطيه عمامتك التي فوق رأسك يرضون باليسير. Kami berkata kepadanya, semoga Allah memperbaiki keadaanmu. Mereka itu orang Arab Badui, ridho dengan hal yang sederhana. Mengapa engkau memberinya keledaimu dan sorbanmu yang ada di atas kepalamu? فقال عبد الله بن عمر إن أبا هذا كان ودا لعمر بن الخطاب. Ibnu Umar berkata, sesungguhnya ayah dari orang ini adalah sahabat dekat Umar bin Khattab. أبوه ليس حتى هذا الأعرابي، لا أبوه هذا إن أبا هذا كان ودا لعمر بن الخطاب وإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن أبر البر صلة الرجل أهل ود أبيه. Dan aku mendengar Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, Inna abarral bir silatur rajulu ahla wuddi abi. Sesungguhnya termasuk kebajikan yang paling utama adalah seseorang menyambung hubungan dengan orang-orang yang dicintai oleh ayahnya. يعني يفيدك هذا أنه إن مات أبوك فإنه لا يفوتك البر به وهو ميت سواء أنك تدعو له تكون ولدا صالحا يدعو له، لا تبره بأن تبر أصحابه أهل مودته. ونحن كنا نرى الصالحين يرون هذا لي صديق أحسبه من الصالحين. Yang artinya jangan sampai engkau kehilangan pahala berbakti meski ayahmu telah wafat. Baik ia telah wafat atau masih hidup, engkau tetap bisa berbakti dengan mendoakannya, menjadi anak yang soleh yang mendoakannya, atau menyambung silaturahmi dengan sahabat-sahabatnya. Kami dulu melihat orang-orang soleh mengamalkan hal ini. كبير شوية كنا مرة مع بعض فلقي قال في هذه الجهة مررنا بجهة فقال في هذه الجهة واحد كان صاحب أبي فدخل إليه ويكلمه ويداعبه ويعني يذكر له نكتة ويضحكه وكذا ثم خرج كأنه هو في ذلك الوقت يبر أباه. Suatu kali kami bersama dengan seorang yang soleh melewati suatu tempat dan ia berkata, di sini ada seseorang yang dulu sahabat ayahku. Lalu ia masuk, berbincang, kemudian bergurau dengannya. Lalu ia keluar, seolah ia sedang berbakti kepada ayahnya melalui orang itu. البخاري يروي في أدب المفرد أن عن أبي مرة مولى أم هانئ بنت أبي طالب قال كنت أركب مع أبي هريرة إلى أرضه بالعقيق. Dalam Adab Al-Mufrad karya Imam Al-Bukhari dari Abu Murrah Maula Ummu Hani binti Abu Thalib, ia berkata,
aku pergi bersama Abu Hurairah ke tanahnya di daerah Aqiq. فإذا دخل بستانه أرضه بعقيق نادى بأعلى صوته عليك السلام ورحمة الله وبركاته يا أمته فتقول هي وعليك السلام ورحمة الله وبركاته Jika ia masuk ke kebunnya, ia berseru dengan suara keras, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, wahai ibu. Lalu ibunya menjawab, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. يقول لها جزاء رحمك الله ربيتني صغيرا فتقول هي وأنت فجزاك الله خيرا ورضي عنك بررتني كبيرا. Ia berkata, semoga Allah merahmatimu, engkau telah membesarkanku saat aku kecil. Dan ibunya menjawab, dan engkau juga, semoga Allah membalasmu dengan kebaikan, engkau telah berbuat baik kepadaku di usia tua. يروي البخاري في الأدب المفرد أن رجلا أتى ابن عباس قال له إني خطبت امرأة فأبت أن تنكحني وخطبها آخر فأحبت أن تنكحه فغرت عليها فقتلتها فهل لي من توبة. Dalam adab al-mufrad, seorang pria datang kepada Ibnu Abbas dan berkata, aku meminang seorang wanita, dia setuju. Lalu orang lain meminangnya dan dia memilihnya. Maka aku membunuhnya. Apakah aku masih bisa bertaubat? فقال ابن عباس هل أمك حية؟ قال لا. Lalu Ibnu Abbas bertanya, apakah ibumu masih hidup? Dan ia menjawab, tidak. فقال ابن عباس فتوب إلى الله وتقرب إليه ما استطعت. Ibnu Abbas berkata, bertaubatlah kepada Allah dan dekatkan dirimu kepadanya semampumu. ثم ذهب الرجل عطاء جاء ابن عباس فقال له لما سألته عن حياة أمه. Kemudian laki-laki itu pergi, lalu datanglah seseorang yang lain kepada Ibnu Abbas dan bertanya, mengapa engkau bertanya tentang ibunya apakah masih hidup? فقال ابن عباس إني لا أعلم شيئا أقرب إلى الله من بر الوالدة. Kemudian Ibnu Abbas menjawab kepada orang yang bertanya tadi, sesungguhnya aku tidak mengetahui sesuatu amal yang lebih mendekatkan kepada Allah daripada berbakti kepada ibu. فلعل بره بأمه يعني يكثر حسناته التي لا بد أن يؤخذ منها في مقابل ما صنع. Maka mungkin saja baktinya pada ibunya dapat menghapus kesalahannya dengan kebaikan-kebaikannya yang pasti akan diambil darinya sebagai ganti atas apa yang telah diperbuat oleh laki-laki itu. وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا إِمَّا يَبْلُغَنَّ عِندَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, dan Tuhanmu telah memerintahkanmu agar kamu tidak menyembah selain Dia dan berbuat baiklah kepada kedua orang tuamu. Jika salah satu di antara keduanya atau keduanya mencapai usia tua dalam pemeliharaanmu, maka janganlah engkau berkata, kepada mereka, dan janganlah membentak mereka, dan ucapkanlah kepada mereka perkataan yang mulia. Dan rendahkanlah dirimu terhadap mereka berdua dengan penuh kasih sayang, dan ucapkanlah, wahai Tuhanku, kasihilah mereka berdua sebagaimana mereka telah mendidikku di waktu kecil. Surah Al-Isra ayat 23-24.
فلذلك يا إخواننا من أبقى الله له والديه فليغنم برهما، لأن هذه طاعة عن قريب تزول. Maka karena itu, barang siapa yang masih Allah panjangkan umur kedua orang tuanya, hendaklah ia manfaatkan kesempatan untuk berbakti kepada keduanya, karena ini adalah ketaatan yang akan segera hilang. ويزول معظمها ويزول ما تسمعه من دعائهما لك بفقدهما. قلت لك لا يفنى لا يزول برك بهما، لكن أين تلك الدعوات؟ الله يرضى عليك يا وليدي، الله يفعل لك يا وليدي، كذا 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 كذا، أين هي؟ Dan akan hilang pula doa-doa mereka yang biasa kamu dengar. Maksudnya, baktimu kepada mereka tidak akan lenyap, tetap ada pahalanya, tetapi mana doa-doa yang biasa kamu dengar dari mereka? Seperti, semoga Allah meridaimu, wahai anakku, semoga Allah, seperti ini, dan seperti ini. Mana doa-doa itu? Maksudnya tidak kita dengar lagi setelah mereka tiada. كم من الشر يدفع عنك برضا قلب والديك عليك. فالإنسان يغتنم. Betapa banyak keburukan yang dihindarkan darimu karena ridho orang tuamu. Maka manusia harusnya memanfaatkan hal seperti ini. هذه حفصة بنت سيرين أخت محمد بن سيرين معروفة، وكانت أفقه من أخيها، وكان إذا سئل في القرآن عن شيء قال سألوا حفصة فإنها أعلم مني. Hafsah binti Sirin, saudari Muhammad bin Sirin, bahkan lebih faqih darinya. Jika Muhammad bin Sirin ditanya tafsir Al-Quran, dia berkata, tanyakan kepada Hafsah, dia lebih tahu dariku. كان عندها ابنها لها ابن يسمى هذيلا، تحدث عن بر هذيل بها. قالت تقول هي كان يقطع القصب يكسر القصب في الصيف يعني يستعمله في الشتاء، لأنه إذا قطع في الصيف واستعمل في الشتاء لم يكن له دخان. Hafsah binti Sirin memiliki anak bernama Huzail, dan ia menceritakan bagaimana anak itu berbakti kepadanya. Maka Hafsah berkata, ia biasa memotong batang tebu di musim panas untuk digunakan sebagai kayu bakar di musim dingin, agar tidak mengeluarkan asap, karena ia tidak ingin ibunya terganggu oleh asap tersebut. فهو لا يريد أن تتأذى أمه بالحطب الذي هي بحاجة إليه، لأنه إذا قطع حديثا كان له دخان، فيقطعه في الصيف ليوقد به النار في الشتاء لئلا يكون له دخان. Maka dia tidak ingin ibunya merasa terganggu oleh kayu bakar yang sangat dibutuhkan olehnya. Sebab jika kayu itu baru saja dipotong, maka akan menghasilkan asap. Jadi dia memotongnya di musim panas agar digunakan untuk menyalakan api di musim dingin, supaya tidak menghasilkan asap. ويأتيها يحلب الناقة في الغداء صباح ويقول خذي يا أم الهذيل فإن أحسن الحلب ما بات في الدار. Ia juga memerah susu unta di setiap pagi dan berkata, ambillah, wahai Ummu Huzail, karena sebaik-baik susu adalah yang bermalam di dalam ambingnya atau kantong susu hewan tersebut. ومات قبلها. قالت يتصبرت لكن لم تزل تجد حرارة في صدرها لا تسكن من موت هذا الولد. Kemudian ibunya berkata, aku bersabar, tapi tetap saja aku merasa panas di dadaku karena kehilangan anakku. يا إخواننا نسأل الله سبحانه أن يرزقنا البر بآبائنا ويرزق أبناءنا البر بنا. Wahai saudara-saudaraku, kita memohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala agar Dia menganugerahkan kepada kita kemampuan berbakti kepada kedua orang tua dan menganugerahkan kepada anak-anak kita kemampuan berbakti kepada kita. ما أحسنها من أمنية هذه من ترجية
عندما يقول ربنا والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم شيء. أن يجتمع الإنسان وأهل محبته من آبائه وأبنائه في مستقر رحمة ربنا سبحانه. Alangkah indahnya harapan dan cita-cita ini yang terkandung dalam Quran Surah At-Tur ayat 21 ya. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, dan orang-orang yang beriman dan anak cucu mereka mengikuti mereka dalam keimanan, kami hubungkan anak cucu mereka dengan mereka di surga, dan kami tidak mengurangi sedikit pun pahala amal mereka. Ya, agar seseorang dapat berkumpul bersama orang-orang yang dicintainya dari kalangan ayah-ayahnya dan anak-anaknya di tempat tinggal pertama, yaitu surga, dari rahmat Allah yang Maha Suci. Ya, itulah tadi terjemahan dari sebuah video yang kita rewatch bersama-sama. Semoga apa yang kita dengarkan dapat kita amalkan dalam kehidupan sehari-hari dan mohon dikoreksi jika ada kesalahan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.